Umiarsuit Issittumi alapernaarsuutit ukiut 30 sinnerlugit angalareersut iluarsaannissaat akilersinnaanngilaq. Illersornissaqarfik umiarsuarnut nutaanut ingerlaannartumik aningaasaliissuteqartariaqartoq illersornissamut tunngatillugu immikkut ilisimasallit marluk isumaqarput. Taamaammat umiarsuit aserfallatsaaliornissaannut atatillugu ajornartorsiortitsillunilu siunissami suliaqarnermut atatillugu aamma ajornartorsiortitsissapput. Nunatsinniit nunarsuatta illuatungaanut sorsuffiusumut Gazamut aningaasanik katersuiniartoqarneranut tunngatillugu aamma takusaqarumaarluta marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Sakkutuut umiarsuit sisamaasut soorlu una Thetis, Triton, Vædderen aamma Hvidbjørnen ukiut 30 sinnerlugit atorneqareerlutik naleqqukkunnaariartoraluartut ukiuni tulliuttuni 15-ini atuukkallassapput. Taarsersorneqanngikkallarnissaanik aalajangertoqarnera kukkunerusoq illersornissaq pillugu immikkut ilisimasallit naliliipput. Sakkutuut umiarsuaat soorlu una Thetis 1989-imi singinneqartup ukiuni 15-ini tulliuttuni suli atorallartussanngorlugu illersornissaqarfiup kissaateqarnera kukkulluinnarnerusoq siornatigut kontreadmiraliusimasup nalilerpaa. Det er jo en kendsgerning, at Umiarsuit Thetisitut ittut suliaqarnermi atorneqarnissamut naleqqukkunnaalersimanerat qularutissaanngilaq. Taamatullu Hans Peter Mikaelsen illersornissaq pillugu misissueqqissaartartoq namminersortoq aamma isumaqarpoq. Thetis-skibene, de er jo, Umiarsuit Thetisitut ittut ukiut 30 sinnerlugit pisoqaassuseqareerput. Taamaammat taarserneqarunik pisoqarujussuussapput. Tamannalu sunniuteqarnerlussinnaavoq. Det giver, som jeg ser det, umiddelbart to problemer. Taamaammat umiarsuit aserfallatsaaliornissaannut atatillugu ajornartorsiortitsillunilu siunissami suliaqarnermut atatillugu aamma ajornartorsiortitsissapput. Illersornissaqarfiup umiarsuarnik nutaanik sanatitsinissamut 2031-miit 2037-mut aningaasanik illikartitsiniartoq illersornissaqarfiup qullersaqarfiani allattugaatit annittoorneqarneratigut paasinarsivoq. Tungaanullu umiarsuit atorallarsinnaanissaannut 1,3 milliard koruuninik aningaasalerniarneqarpasipput. Taamaaliorniarnerlu akilersinnaanngitsoq Torben Ørting Jørgensen isumaqarpoq. Det mener jeg bestemt ikke er. Illersorneqarsinnaasutut aaqqiissutaasorinngilara, umiarsuit nungullarluinnarsimapput, qulimiguulinnillu nutaanik oqimaannerusunillu useqarsinnaanissaminnut nutarsarneqareernikuullutik, taamaammat atorneqarsinnaassusaat qaffasinnerpaaffissaminneereerput. Illersornissaqarfiup pilersaarutai Hans Peter Mikaelsenip ernumanartoqartippai. Umiarsuimmi Thetissikkutut ittut suliassatik kivissinnaanavianngikkaat taanna isumaqarpoq. De kan formodentlig klare de her, det vi kalder kystvagtopgaver. Det er jo Sineriammi suliassat soorlu imaani annaassiniarnerit, ujaasinerit, umiarsuarnillu nakkutilliinermi ikiuinerit suliarisinnaalluarpai. Kisianni ernumassutigisara sakkutooqarnikkut suliassaniippoq. Umiarsuit nakkutilliinermut sakkutigullu atortut pisariaqartut piginngilaat. Illersornissaqarfiup pingaarnersiuinermini silaannakkut angalasinnaaneq pingaarnerutikkaa illersornissaqarfiup qullersaqarfiani allattugaatini annittuukkani aamma allaqqavoq. Timmisartullu marluk pingasulluunniit aningaasaliiffiginiarneqartut aamma allattugaatini allaqqasoq nutaarsiassaqartitsivinnit TV2-mit Altinget Arktisimiillu ilisimatitsissutigineqarpoq. Tassaavia nakorsat sullinneqarnermini pitsanngorsaaneq. Naalakkersuisut peqqinnissaqarfimmi sulisut kissaataannik tusarniarluarsimasut peqqinnissaq pillugu kattuffiit siulittaasuat Ken Jensen isumaqarpoq. Peqqissutimut tunngatillugu isumaqatigiissut Inatsisartuni sapaatip akunnerani kingullermi isumaqatigiissutaavoq. Isumaqatigiissut tassanilu anguniakkat ataatsimut isigissagaanni iluarisimaarnarput taanna oqarpoq. Isumaqatigiissummili isorisassaq ataasittuaq annertuvoq taassuma tikkuarusuppaa. Tassa peqqinnissaqarfimmi sulisut akissarsiaannik amerlanerusunik politikerit illuartitsisimannginnerat. Aningaasalu inatsimmi aappaagumoortumi peqqinnissaqarfimmut aningaasaliissutit 114 millioner koruuninik ilassuteqarput. Tamatumunngali ukiuni tulliuttuni atugassanik illikartitaqarunanngillat. Peqqissutsimilli isumaqatigiissummi suliniutinut aningaasaliissutissat missiliorsimavaat. Aningaasaliissutissat taakku ukiuni tulliuttuni aningaasanut inatsisissamik isumaqatiginninniarnerni aaneqartassapput, politikerillu tamanna ilumoorulluinnassagaat Ken Jensenip neriuutigaa. Angutip iiorarsimasai kokaini 150 grammi kiisalu heroini cigarettit puuinut toqqorsimasai nassaarineqarput. Taama tallimanngormat nassaartoqarpoq. Angut 51-inik ukiulik Danmarkimit Nuup mittarfianut tikimmat ilanngaaserisuniit tigusarineqarmat. Taama Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Eqqartuussisoqarfik Sermersuup angut ikiaroornartumik anngiortumik eqqusseriarsimasutut tigusarinninnerup aqaguani eqqartuuppaa. Taannalu erngertumik pineqaatissinneqarluni ukiuni sisamani qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Angutip eqqartuussivimmi sassartinneqarnermini iliuuserisimasani nassuerutigaa. Taamaammat eqqartuussivimmi suliaq nassuerutiginninnermi suliatut ingerlanneqarluni. Unnerluutigineqartup unnerluussisussaatitaasullu eqqartuussut akueraat suliarlu taamaalilluni naammassineqarluni. Qaqortumi innarluuteqartut ilaata Paul Laukip 47-uinnarnik ukioqaraluarluni utoqqaat illuanni najugaqartinneqarnera innarluutillit pillugit oqaaseqartartup akuerineqarsinnaannginnerarpaa. Tamanna inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissummut naapertuutinngitsoq taanna aamma isumaqarpoq. Virkelig dårlig for Innarluutillit pillugit oqaaseqartartoq Anja Høne Nielsen aalassassimaarpoq. Jeg blev både meget rystet. Tamanna aalassassutigalugulu tupaallaatigivallaanngilara, pissutigalugu Kalaallit Nunaanni nalinginnaasuusoq takusinnaagatsigu innarluuteqartut inuusukkaluartulluunniit utoqqaat illuannut inissinneqartarnerat siusinaartumillu soraarnerussutisiaqalersillugit. Qaratsaminik pisumik nukillaarnarmik nappaateqartoq Paul Lauke inuusukkaluarluni utoqqaat akornanni ajarsuasimmiikatalersimasoq ippassaq ilanngutassiaraarput. Jeg bor her i 10. Ukiut arfineq-marluk maani najugaqarpunga. Kisarliortutullu misigisimavoq. Jeg har ikke familie her i byen. Maani illoqarfimmi ilaqutaqanngilanga kisimiippungalu. Under Innarluutillip 47-nik ukioqartup inuusoqatiminik ulluinnarni naapitsisinnaaneq ajornera inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissummut naapertuutinngitsoq innarluutillit pillugit oqaaseqartartoq isumaqarpoq. Og det er både i strid med handicapkonventionen. Tamanna inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissummut naapertuutinngilaq. Inuiaqatigiinnilu nukinnik atuilussinnarneruvoq inuppalaartuunanilu. Tamannalu innarluutillit pillugit oqaaseqartartup akuerineqarsinnaannginnerarpaa. Det er i hvert fald uacceptabelt, men Tamanna akuerineqarsinnaanngilaq, kisianni tamanna Kalaallit Nunaanni tamani takusinnaavarput. Kommunit innarluutilittaminnik utoqqaat illuinut inissiisarnerat tassaniitussaanngikkaluarput. Paul Lauke innarluutillit sukisaasaartarfianut orniffimmut aamma isersinnaanngilaq. Ukiut pingasut orniffimmiinngilanga, qummukarlunga tummeqqakkoorsinnaannginnama. Tamannalu aamma innarluutillit pillugit oqaaseqartartup paasisinnaannginnerarpaa. Vi ser, at han i 3 år ikke har været på Ukiut pingasut orniffimmiisimanngitsoq takuarput. Tassani ilisarisimasani allallu innarluutillit naapittarsinnaagaluarpai. Ukiuni pingasuni isaarialiinniartoqarsinnaanngilaq imaluunniit naapeqateqartalernissaanut aaqqiissutissarsiortoqarluni. Kommune Kujallermi isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasua Sofia Olesen sammisarput pillugu ullumi apersorusukkaluarparput. Taanna kingusinnerusukkut oqaaseqassalluni neriorsuivoq. Attaveqaatitigut pinerlunniartartut katillugit 31.000-it Myanmarip avannaatungaaniirsut Kinami parnaarussiviliaanneqartut takuneqarsinnaapput. Kinami isumannaallisaanermut pisortaqarfimmeersut taama nalunaaruteqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Attaveqatigiittarfitsigut pinerliiniarnermi ujaarineqartunit 1531-usunit inuit 63-it pinerluttuliortunut tunuliaqutaasut pinerlunniarnernilu aaqqissuisuusutut pasineqartut ilanngullugu nalunaarutigaat. Nunat taakku marluk, tassa Myanmar Kinallu septembarimiilli isumannaallisaanermut pisortaqarfiit suleqatigiinnerisigut pasineqartut Kinamut nuunneqarneri isumagineqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Tuluit Nunaata Korea Kujalliullu siuttuisa niueqatigiinnikkut illersornissaqarnikkullu suleqatigiinnertik nukittorsarniarlugu Korea Kujalliup præsidentiata Yoon Suk Yeolip nuliatalu Tuluit Nunaannut ulluni tulliuttuni pingasuni pisortatigoortumik tikeraarnerat aallarnerlugu Tuluit kunngiannit Charlesimit kunngikkormiunillu allanit tikilluaqquneqarnerat ullumi pivoq. Korea Kujallermi præsidentip nuliatalu pisortatigoortumik Tuluit Nunaannut tikeraarnerat aallartillugu kunngikkormiunit tikilluaqquneqarnerup saniatigut Tuluit Nunaanni ministerinermit Rishi Sunakimit, Tuluit Nunanut allanut tunngasunut ministeriannit David Cameronimit aammalu nunamut namminermut ministeriannit James Cleverlymit tikilluaqquneqarput. Nunanut allanut tunngasut sammiinnassavagut, tamatumuunali Nina Kreutzmann Jørgensenip Gazami sorsuttoqarnerani eqqugaasunut katersuiniarnera sammissallugu. Nina Kreutzmann Jørgensenimmi Røde Kors aqqutigalugu katersuiniarnermini aningaasat anguniakkani anguai. Ja, jeg ved, at de leder efter pladser på hospitaler og steder, de kan. Nina Kreutzmann Jørgensenip meeraalluni angajoqqaani nutaarsiassanik tusarnaaqatigisarpai, taamanili ikiuukkusunnera sikkeralerpoq. Vi hørte radioavis hver dag, det vil sige, at Nunarsuarmi pisorpassuit ajortut ajunngitsullu radioavisimi ullut tamaasa tusartuartarpagut. På godt og på ondt. Nina Kreutzmann Jørgensen Kalaallit Røde Korsianni siulittaasuuvoq. Røde Korsillu nittartagaa aqqutigalugu aningaasanik 20.000 koruuninik eqqugaasunut katersuiniarpoq. Fordi at lige nu Maanna Gazami meeqqat 6000-it sinnerlugit toqutaareerput. Pisoq tamanna ingasappallaaqaaq. Det er meget, meget, meget voldsomt, det der foregår. Nunatsinni ajornartorsiuteqaraluarluta nunarsuarmi ajornartoortoqartillugu ikiuussinnaanerput takutittariaqaripput, katersuiniartoq isumaqarpoq. Og hvad med Grønland? Vi har også mange problemer, og Nunatsinni ajornartorsiuterpassuaqarpugut, kisianni aamma nunani allani ikiuussinnaavugut. Isumaqarpunga nunatta pisussaaffigaa misiginneqatiginninnerminik takutitsissalluni. Uagummi taama misigisaqaraluarutta taama pineqarnissatsinnik kissaateqassagaluaratta. Ninap katersuiniarnermini 20.000 koruunit anguniarpai. Katersuiniarnermi suli ulluni 72-ini katersisussaagaluarluni anguniakkani maanna 200 koruuninik qaangerpaa. Jeg ville ønske, jeg havde skrevet, at mit mål skulle være 100.000. 100.000 koruunit katersorniarlugit anguniarsimassagaluarakku, katersuiniarnerami sukkanaarpara. Katersuiniarnera kinamitami eqqaaneqarmat nunatsinni siaruapallanneratigut anguniagara angulertorpara. Tamakkuupput ullumi marlunngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.